He rangatira kua whakaporoporou kia ea ai ngā wawata o Te Arawa mō āna kokoraho Tiriti o Waitangi. Nō te rā nei ka whakanuia ia e te Kāwana Tianara mō tērā mahi nui taioreore āna. He whakamānawatanga i ōna whakapaunga werawera. Ahakoa kua whakaae ahau ki tēnei honore, engari kei te mihi nui tonu ki te iwi nā, nā rātou i homai tēnei, tēnei honore. Ko Rāwiri Te Whare tētahi o te hunga 11 kua whakawhiwhia ki te tohu tāpui, koinei te tohu kei raro iho i te tā. E 20 tau a ia e mahi ana mā ngā hapū o Te Arawa. Ko ia tētahi o ngā kaikōkiri matua i ngā kokoraho tiriti o Te Arawa. Tata ki te 90 miriona tāra i whakahokia mai ki te iwi. I roto i ngā rā e tū mai nei, mā te iwi anō hei, hei tohutohu ki a au, haere tonu ngā mahi mō rātou. I tipu ake a Rāwiri i roto o Ngāti Maniapoto ki Ōtorohanga. Kātahi ka hūnuku ia ki Rotorua, ki reira ia whakaakongia ai ki ngā mahi a ngā tūpuna. Tētahi o aku kuia, ko Ruiha Oketopa tana ingoa, te maha ngā wā noho tahi ai māua, kōrero ai māua mō tēnei tūmomo mahi. Engari, nā rātou i āwhina i ahau, i ārahi ahau ki te, ki te kawe nei i tēnei tūmomo mahi. Nō reira ia ka whakanuia, engari hei tāna ehara te tohu nei mōna anake. Te maha ngā tāngata e āwhina nei i a au i roto i wēnei, i wēnei tūmomo mahi, ā, nā, ko te whakaaro, whakamana ana te katoa mō, mō, mō tēnei honore. I tēnei wā e mahi tonu ana ia mō te pūmautanga o Te Arawa hei whakaea i tā rātou whakataukī, manaaki whenua, manaaki tāngata, haere whakamua. Rapara Tawhai, Te Karere.